Ponte a chingarle, pinche huevón. Ahí andas envidia y envidia a los que tienen dinero. ¿Ya viste al Padrino? ¿Cómo se para el culo con su camioneta? No, no se para el culo, se para temprano, hijo de tu puta madre. Pregúntale a qué hora se para y pregúntale a qué hora se acuesta. Pregúntale qué ha hecho. Júntate con gente exitosa. Júntate con 3 exitosos y tú serás el cuarto. Pero te juntas con puro pendejo. Siempre andas con puro pendejo. No traen para la séptima, no traen para un gol. Andan pidiendo. ¿Y sabes desde dónde te das cuenta que andan